Korang rasa air bertakung tak kalau hujan? Kalau bertakung macam mana? Apa yang kita kena buat? Jom kita pergi tengok. Setelah 1 hari hujan, inilah yang terjadi dalam tong air bertakung guys. Aduh, lepas saja hujan, saya datang pergi balik. Buat rutin macam biasa, saya buang sisa makanan dalam ni. Dan saya akan hancurkan semuanya supaya sisa makanan ni cepat terurai. Kalau korang tengok dekat sini, sisa-sisa makanan tadi dah hancur. Inilah bentuk dia. Dah macam aiskrim guys. Korang ada cadangan tak? Macam mana kalau hujan, kita tak nak bagi air bertakung dalam ni? Kalau ada, korang komen dekat bawah.